siyasot yián fura koumottú buzón só. Duniyair more añáttu ekkán cis no lager. Yián more añí hon zande fillum né. Borma zaga yián more Arkan zobin ziyán asé yián more party ola bái yián ze hono koum, Rohingya koum, yián demak more rakíba de. Bormattú 5 lak fouj tákok, saman tákok, larer faler loi aiyóre bombari gorá forer, giya gorá forer. Íte Arkanor zobin yián ei diyóre zaibo eddin eddin. Ei di zailoi, ín tará Mog loiyóre Borma loi bútore uggúa sutti asé. Tará Buddhist koum, ek dormo maner koum. Zodi Arkanor zobine fura Bormar more zodi Mog dui lombor powerful óiye de óile, yián Bormar hókumote bec zane, Bormaye zane. Eddin eddin Arkan yián Mogore di zaibo. Tóile Moge hondilla gorí mehénnot gorer. Só, aziya zedún Mogor party boinné, itará sirif Arkanor kontrol gorí gorí faille mottor. Arkanor zobinor more Mogor party gúm no zaibo. Añárar Rohingya koumottú buzá foredde yián. Añárar koumot Moge edún mehénnot goríbo de Mogor loiyóre akéri, akéri Mog loiyóre mukabela óibo de Rohingya koum loi. Hétolla Moge 1942-or age lóti policy gorer. Añárare koum hótom gorí feler. Yián Rohingya koumor party buzá foribó, fura koumottú buzá foribó. Tóile añárar dhú añárattú bana foribó hoillar bazi ókkol. Yurop zai, ite engor, ite endilla leker, ite endilla leker. Moge tuáñralla 100 dhoilla dhalik goríbo, 100 dhoilla bail dibo. Lekin Moge añárare akéri fiçai dibo, yad rakíba. Fiçai di no fare fán. Añárattú endilla thaim aibo de, Arkanor zobinor more añárar nojuwanottú, añárar party ókkolottú endilla thaim aibo de, añárattú thaimor uore Mogore fiça foribó lorai lorai. Tonguru dhála Mogore héçe foijjonto añárattú lorai lorai fiça foribó de thaim uggúa aibo. Lekin thaim híba aibélla, zedún añárattú ehón de macállah, tabarakallah, kessú bái en zaiyóre tíaibélla zaga no accíl. Ehón RSO yó macállah toiyari óiye, Alekin toiyari óile, Dinuwa more fuain ókkol bono, Dinuwa more fura koume dam goró. Dinuwa kuwotdar boniyóre one, ezzonottú ezzon milmica hon no deri, fore zaiyóre incállah biiznillah Dinuwa uggúa ói zaibo. Dinuwa zettót uggúa óibo, añárar koum, añárar sát, añárar kuwot zodi añárattú óile, añárattú kuwot táile, añárar ziyán, añárar turabor Mogottú hók diya foribó. Añárattú kuwot beci zaile Mogore turabor hók añára diyum de. Ulta, Mogore hók añára diyum de. Zodi añárar kuwot beci óile, añárar unity loi, añárar ham loi. Toi political gorí, dhalik gorí, dhalik goró, bóut dhila goró, añára hín ammar awaz no di, añárar murubbi báinore añára kessú gali guli no di. Lekin kessú, lekin Rohingya nojuwan, foila lombor ammar ek lombor siyasot, bái, na, añí siyasot hom buzí, lekin añí ekkán buzí de. Añí cóñço táti lóti átiyar dóijji, átiyaror maincór añáttu ador lage, añár ham óilde añár koumolla buli, añár nojuwanolla buli. Óillar bazi ókkol duáñr bol no táile uggúa maincóttu thiañ dóri thík gorí loi no fare. Azi añárattú bol nái de, azi añárare edún zulum gorédde. Añárattú incállah biiznillah RSO more 15,000 fuain, Alekin more 15,000 fuain, 30,000 fuain fura koume sola bana. 30,000. Siyasot dá tuáñra ei sina kúli óre duniyar modde ma siyasot politics gorí faribá. Itará añárar hailla bin bóut dilla, itará añárar uore siyasot politics goille Moge ar sáñdai no faribó. Ehón añárattú háli bela, añára na ittefak, aicé buniyadi uçédde, Alekin hottóran cótti óiye aicé, RSO yó hottóran cótti óiye, añárar cóttire tará yó dóri no faribán, añára yó cótti ola boni fán. Fura koumottú sáf diya foribó, añárattú fare. Añárattú endilla ham goríya manúic, bála bála manúic ókkol. Party party muhábbot laiyóre hono, Dinuwa añárar party, zibáttu golti ó, yián more añára suké no dekíle montobbo gorí hotá hoói dibo. Alekin añárattú fosón laileyó, híba yó nahák hotór more ekkán ham goille, híyan añárattú fosón no laa foribó. RSO kiyólla uiththé, ki goríbo de, yián more hákiki buzá foribó. Híba zodi añárar koumor bol hóti gorédde óile, koumolla ducmoni gorédde óile, añárattú híyano fosón no laa foribó. Inore táileyó aste aste milai diya foribó. Añárar koumor kuwot ze honó torika loi, koumottú gom lage de ham gorá foribó party olattú. Añí hoóidde onora gurúfor báiyain mazorot. Añí mone gorí de uggúa tonzimor cókol loi Alekin ó nahák hotór more tarár faisala loi koumore zulum no goríbo. RSO yó Nahák hotá more, koumore faisala loi zulum no goribo kiyólla, tará empower de party hín no. Tarare ar zone bebohar gori no faribo. Taráttu body asé, taráttu ulama council asé, taráttu uggwá dostur asé, kanun asé, party hoó de hínottú. Nahák hotá zattú zai mone hoó gori no fare. Hotá hól gori buijjó. Ebbar ar e sommore uggwá añára farar manúic, ehón ite macállah entu zaiyóre join óiye, bála strongly fua. Uggwá dhoóñr zimmadar more. Añáttu training dinor fazari, añára farattú uggwá tar gorí ziliyóre uggwá botol háde fua dóri loi gilgói. Nica tica háito. Mor kiyale hontu dóri loi giyó no, dóriyóre añárar medical season ziyán asé yían more mole ar dóri mor berofon nise golai. Golai diyóre ar din dhaki aniyóre hono uor faisala uor kanun loi no óiya. Toi itar mon zakka itar iye kessú no ór uggwá eriyar mehénnot goijjé de bála fua hísabe. Toi aniyóre añáre foranare maribálla buli añáre dhaki ainné, aññí toi aidiyar zagattú dhakiyóre ainné. Añára íba hono party goijjé de no. Itar mone hoiyé de itattú gom no lage, tar añára faijja fua de, uti añára fare, uti añára fare, aññí añára fare. Saiya, te tolla, in party hoó de héçe, zattú ze mone hoó hén ham gorí no fare. Hotá buijjó? Te tolla hás gorí aññí e duwá partyr maincóre, zedún refugee camp or more gunda ókkol, kún harami, ikká tikká ór, iín or more baárhal ze goijjé híte de becót zane, Allah uggwá asé, Allah ye hoi fare. Añára tuáñra iín or more hás gorí aññí e duwá partyr uore ekin no aní. Kiyólla ítarattú hodún fuain, hodún ham loiyóre mocgul. Tará eçé kiyólla giya goríbo? Kiyólla party hoó de ínottú 24 gónta ducmonor loi alert, ham hondilla hondilla ham ókkol. Ín ókkol tará mocgul, tará iín or more hono ham no goríbo. Ín social media r more mate de híne mate de eri, no buzir de eri. Iín or more hono ham gorí soiya. Iín or more foila lombor or more Bangladec or more kún harami giya goríbo de foila lombor or more. Ekkán añár tojurba hoillar baade ókkol añár koumore mari diyan añáttu gom no lagir. Aññí nize bada háni. Iín or more foila lombor or more onora giya goríba de, foila lombor or more iín or more Y tablet biyari. Y tablet biyariye manúic kún gore. Dutiyo lombor or more cóñço cóñço party ókkol uththé diya, Islami group, Munna group, Nobisong group, iíne koumor kessú hóti goríbo. Iíne koumor kessú hóti goríbo. Kiyólla iíne empower de party ókkol. Iíne eçé thiañ diyóre tará tablet or, Y tablet dhoóñr dhoóñr foisa loi. Ekzone 1 lak 2 lak thiañ beton diyóre. Toi maincóre kún goríballa. Ar no goróbo uggwá montobbo, lekin añáttu mone hoó de ze mustakilla koumolla ekkán ham gorér, aró suiyo honodin refugee camp or more hóti no goríbo, maincé eccók hoileyó, Alekiniyo refugee camp or more hóti no goríbo eccók hoileyó, lekin toó Alekinor zimmadar Moloi Abu Anas íba zette táke accíl, tará kessú goillé gorí fare, íbar zubanottú kessú, lekin murar bútore táiyore héçe koumore honodin no goríbo. Yián koumottú biccác gorón. Etolla añárar party ókkol uçók, añárar party ókkol kuwot daro, añárar party bekkúnor tuáñrattú fosón gora foribó. Aicé de hono party aicé buniyadi uçé fán. Aicé buniyadi uçé de añárar koum kuwot daro. Añárar koumor party ine Thailand ottu, bibinno zagattú dottor holom ze collection gora fore, iín gorok, iínor team ókkol bonok. Héndilla tará hono mikká foisa horir tension no gorí, ore zedún fuain óibo iín sola faribálla sokkunor sáte bidecor more héndilla unit bani bani thiañ foisa fottí mace de de héndilla manúic bonok. Dua gorí añára. Toi tará mustakilla Arkanor zobinor more tará lorair ziba lorair babote taráttu acin sanam bana fore, hín ore hondilla gorí goríbo, tará íba goríballa cómoi faibo, ham faibo. Zodi foila alom foisa hori no faile, tará zodi dottor holom collection gorí ani no faile, toi añárattú kiloi ore añára uggwá goru nize uddá hodún thiañ hábai hábai bolai ore ar uggwá goru loi lorai diya fore. Bana añárar bái bonile óibo né? Inore hába foribo, zotton gora foribo, sic diya foribo. Fura koumottú diya foribo. Fura koume faliye faribo, houwa thiañ. Añárar koumottú macállah, tabarakallah. Malaysia, Europe, America loti dóri ore bekkúnottú sola faribo de. Uggwá zehón uggwá manúic, uggwá báiye hoódde, hono ibá goríbo de na, uggwá hoódde. Añí hoódde folanar rep diyóre, thiañ diyóre mari féla báiyo, tuñí Saiba na hon? Tattú foicá asé. Te hétolla eçé manúic maredde héçe bútore hodún maincé ducmoni hásil gorí, refor rataiyó berac faiyar dedde asé. Yián tuáñra no faileyó uggúa báiye, wallah billah tillah, ó bái, hoillar baade ókkol mui misá hotá no hoó. Zettún mui uggúa báiye, uggúa bái, decómmar báinnottú bicí foicá asé, zibá bái hoiyé íba Saudi Arobor. Hé bái báiye moré hoódde, mui fólonare edún thiañ dile mottor hailla buli ítare zaiyóre berac faiyar dibo re ebe. Hotá buijjó né no zani? Tóile hono tará tará uggúa ducmoni mikká. Te mui mana goijjí de no, hé cók ham no goris. Almuhim hono no goré, tará tará hodún barabari óilde dóro na. Hín gul háiya mikká Bormattú loti, Bangladecóttu loti dóriyoró cókkor hái. Tóile Bangladecór fulicóre thiañ, híyan Bangladecór hókumotor manúic thiañ loiyóre besa za. Kessú añárar koumor bútore foicá loiyóre, foicá loiyóre maincóre ducmoni goróddiya asé. Yián ar bibinno añárar koumor bútore white tablet, hárami foicá ibá loiyóre koum mareddiya asé. Iín bout durottu target gorí fare foicá loi. Hétolla hoillar baade ókkol Allar dáráttu hono basi no faribó. Ebbáye ebbáye zulum gorédde yián. Baharhal, refugee camp ot ham nái. Somoni boi, ek party ek party gúa gúi di. Ezone uitare marer, uitare marer, uitare marer. Ó Allah, ki bazi ún goilla duniyai more. Bormá de Mogor babote 2012 háitte de híin de fora giyé maincóttu. Social media more híinor hotá do nái. Aijja Mogor rat din gún no zar, Mogor party, Mogor siyasotdar, Mogor political goriya. Iínor hotá honikiyóttu nái. Iínor hotá honikiyóttu nái. RSO r babote hoto dhilla hotá hoór, Alekinor babote hoto dhilla hotá hoór. Iín felaiyóre iín óliyo noóile añárar kuwot. Hono mikká fañs gorí mariyóre, incállah, ek din no ek din kamiyab óibo. Añárar siyasotdar ókkol, añárar political goli ókkol, Moge Bormaye hondilla kélar, yiánor babote tuáñra discussion goró. Añára to hamalla buli no fari, social media no mati. Lekin mate de híinor hodi, ehón saidde fottí hona hona. Uite Alekinor uzu tarik gorer, uite RSO r uzu bonnai gorer, uite RSO r tarik gorer, uite Alekinor bonnai gorer, RSO r babote mate de híin hono háiyore fekka fulai de héndilla mikká, Alekinor babote yó hodún maincé iíne dec control gori faribo héndilla mikká, héndilla mikká no. Añárar party din mikká felai ar tuáñra. Hé babote social media more zedún hotá hoór híin no dehó. Bormaye ki sail loi de yián bafo. Arkanor zobinor more zodi Bormaye eri diyóre zagói de óile, tuáñra ki goríba de yián bafo. Tuáñra Mog loiyóre Bormar hókumot loi no lorileyó, nizor partyre kuwotdar banai felo fura koume. Fura koume. Bidecor more settle óiye enda hái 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 mone hoó de yián dor dor gal maror. Ín mura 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 ham goron beci duk. Ar nize bade gorí aiccí. Hána nái. Feçottú gutguraiyóre awaz di uçé. Ek din dui din uaccá táiyóre guçur guçur goríyóre hánar uore hána hoódde hóbor nái de. Gúm hoçé, azzú lage 1 gónta gúm zaibálla. Matá thop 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 goré. Añár Arkanor musolman nojuwan báiyain, iínoré bekkúnoré matár uore luwa foribó. Iínoré hontú kilaf de iín duñra foribó. Koumor adot táile, koumolla ham goríya táile, decór hók loiya táile, dhuli foi bana bonnai goríballa bóli social media more neelibó hodún manúic. Bana bonnai goríballa, bonnai goríballa, montobbo gorí, hotá hoiya bonibó, siyasotdar bonibó, iín félai diyo goi. Iín loi honodin tuáñra kamiyab no ói faribá. Practical ham more zo. RSO ttu zodi 500 fuain asé de óile, Alekinottu zodi 1000 fuain asé de óile, aidde mace more keéngori oçé 2000, eçé 3000 bonibó, yián kucíc goró. Zimmadar asé de íne fón gorí gorí faribó torika. Lekin hoillar bazi ókkol garir more benzin fura gile oro asfora de hamore agile gari tiyai zagói. Nafsut tarika héndilla party goráiye. Nafsut tarika héndilla. Garir benzin zetún asé, gari bout hísab, manúic hísab. Oddó zaire tiyai zaibo, benzin fura gile party goráiye héndilla. Hoillar bazi ókkol. Duñri duñri, duñri duñri ekzon goli no zagói fán. Mustakilla tarattú. Ek mace more edún tiya lage de, edún bori za foribó. Taráttu ar bar, taráttu zará parti solar, hítara hoibó. Añáráttu e macor mazé edún laiggé dé. Aidde macor mazé añáráttu fuain aró 50 boçíbo. Edún laibó. Zer unit bainná asé, hínottú edún hínoré collection gorí diya foribó. Híbar mazé parti torki óibo dé. Te mustakilla doftor holom goríbolla tará uggúa dode section banaibó, sair zon ók, fañs zon ók. Híbaré collection goríbo, zar ham tattú tattú gorá foribó. Parti óde íba zome solai no fare. Zar ham media wala media, foicá collection gorí, foicá collection, héçe fuainnor zendilla torbiya de, híndilla torbiya, hondilla same mu, mastor team, alok, endilla alok, hínor muúntu larar welfare zaiyóre, strategy de hondilla gorí jadwal dibo. Iín ókkol beci ham ókkol asé. Eñre ekela. Onorá Bormar manúic, Bormar mesal diddi. Añárar decór mazé hórainna dán dai baade, uggúa malla manir dor zodi zon no dile, dán monor bútore bútore mas ókkol mori mori báci báci hóran de féle. Buijjó né? Parti eccót boni faribó de. Tuáñra zodi mitar no dile, í zar zar gáte te goli goli zaibe. Arekbar ya dua goró bekkúne. Bekkúne dua goríbar fúañti fúañti mitar dibálla cecca goró. Híinoré kuwot dara de thikaiti. Social media mazé les tano no. Añára de homane kessú hotá hoileyó, incállah biiznillah, practical hamor mazé incállah biiznillah. Nizor koumolla.